satire contre l'Académie. Hier s'ouvrit avec bienséance la séance qui fit l'auteur du chandelier chancelier. Tébourg ruisselait comme un fleuve, Sainte-Beuve. Dans un angle, le beau Mignet se peignait. Dupin aîné, tribun honnête, sans sonnette, rêvait de ses chers montagnards, si criards. On entendait voix des crécelles, doctes et grêles, comme un vieux coq dans un jardin, Gérardin. Grand Romain en habit de ville, Pongerville, semblait être à la fois César et Nisard. Morifaux avait des soins de père pour un père, et roucoulait comme un ramier, récamier. Bahou, sourd de ses vers qu'il beugle en aveugle, allait chantant d'un ton sillon, oscillant. Vienne disait d'un air affable, une fable. On le trouvait bête, et Tissot semblait sot. Cousin cherchait d'un air tragique, sa logique, étonnait, des voix éloquents, contre Kant. Un autre narrait la surprise d'Héloïse. Il fallait bien qu'il s'amusât, rémusât. Mais soudain en trembla d'emblée l'assemblée. De Parvacus, c'était Musset qui disait « Crois-tu qu'on lise pour des prunes à des brunes ? Ton long poème peu commun, cher Lebrun ? Sois tranquille, la chaste muse qui t'amuse ne deviendrait jamais catin chez Patin. » Nous montrant la fois Narcisse et Jocrisse, parleras-tu chaque jeudi, Salvondi ? Quand tu aurais su ta grosse épouse, peu jalouse, tu ne gagneras pas le gros lot, Ancelot. Ajoutant la platitude, l'attitude, tomberas-tu de mal en pis, cher en pis ? Ne ferais-tu donc rien qui vaille, ô Noailles ? Depuis que j'ai lu maintenant, je dis non. Sur ton dos, riquet à la houppe, quelle loupe, tu ne suis pas ton droit chemin, vive main. Dans tes culottes sans bretelles, la cretelle, dis-moi, prolixe historien, n'est-il rien ? Tu te crois donc, gendre des donnes, long d'une aune ? Un homme, tu n'es pas le tiers, petit tiers. La peur de devenir enceinte, quand ta sainte se gare au lit de son époux, non, d'époux. Dans cette légende érotique et biblique, tu te montres, monte à l'ambert, un peu vert. Pédant entre tous les 40, au baron, les tons froids ici bourguignon, en guignon. Au loin va te faire l'enlaire, Saint-Aulaire, et redevient ambassadeur, par pudeur. Pasquier, chez Madame de Boigne, qui te soigne. Consulte-toi, près de mon feu, d'être feu. Au vieux chat de l'ancienne chambre, en décembre, vieux rat, tu fus donc immolé, oh, mollé. Guizot, d'une autre dynastie, Piatrosti, flattant Berrière, tu prends Forcin, Henri V. Florent, dans ton jardin des plantes, tu t'implantes pour garder ta longévité en santé. Scribe, vrai scribe, par douzaine, faire des chaînes, bâcle des Bertrand et Raton, Marmiton. Lorsque ta verve est comprimée, mérimée, belle de ces araignées Dieu, palsambleu. Nous trouvant un peuple servile, Tocqueville, au radotage de Franklin et Anclin. Sage et mou, dans sa pâle prose, fade et rose, j'ai deviné ce que vitait, y vitait. Vigny, berger de sa montagne, accompagne, soufflant dans ses plus doux pipeaux, ses troupeaux. Hugo, dans sa verve énergique, en Belgique, nous a lancé comme un soufflet, son pamphlet. Chaque jour, leur chant en matine, Lamartine rappelle à ses chers souscripteurs ses malheurs.